Ma'am, libre sakay. Libre sakay. Ha? Asa ka? Ay, di haraday ka. Iskot. Sugat, pakunuhin ako. Di haraday dool. Kapiyara. Kapilya ay, ano pa ilakunin mo, pero mag-helmet, mag-good ba? Okay na si ma. Helmet niya. Oo, okay. Ay, di ba ikaw to si Kuan? Libreng sakay. Oo, gani. So, mag-helmet, tara lagi ma'am. Okay na si ma. Okay ro. Di ara mas kapilya. Labo nagdali ko. Oo, sige. Butang sa sa ulo kay Kuan. Anang abog ba, abog? May pedicab. Balibad man sila. Napag-isa dito ganiha. Siguro na Ba? masahero. Girly lang ko ha. Okay na ma'am. Sige na. Okay na po. Okay. Si Bulos. Doon naman ma'am, no? Di harag yun. Diri sa right side. Opo. Kaya pa baktason mo. Ya, tricycle. Ano mo naman sa hero? Derera. Ay, sus. Mampas. Di magukot na kadiriwa. Ginabaklay ra gyud ako. Oo, kaya doon naman. Pero may nalaki. Manapay ko, init kaya. Salamat, ma'am. Alam, naglabay na, ma'am. Gani. Thank you. Sige.